Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no los tham txog tias kuv xav tham ob peb lo lus xws li peb cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws Amelikas thiab peb cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws Nplog yom. Peb cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws Nplog, peb cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws Amelikas, kuv xav nug peb cov phooj ywg nyob hauv Facebook hais tias peb yuav ua li cas, peb cov tub ntxhais hluas nyob teb chaws Nplog los yog peb cov uas nyob teb chaws Amelikas ua li lawv pheej hais tias tsis tau muaj poj niam xav yuav poj niam yom. Es nej cov tim nej ho xav yuav peb cov tim no, peb cov tim no xav yuav nej cov tim nej es coj nej cov tim nej tuaj rau teb chaws Amelikas tim no es thiaj muaj kev sib hlub thiab kev haum xeeb yom. Es kuv qhov pas des no kuv xav tham uas hnub no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws xws li kev ua tshoob yom. Kev ua tshoob ntawm Hmoob Amelikas rau Hmoob Nplog, peb yuav ua li cas peb kev ua tshoob kev noj haus thiaj tsis muaj teeb meem xws li peb ib co niam tais los peb ib co kwv tij nyob teb chaws Nplog yom, yuav nej sib yuav nej tim nej, nej them peb choj xwb yom, them peb choj yog qhov li 500 dollar li ntawd xwb yom. Tab sis mas yuav ua ib tug Hmoob Amelikas tim no nej yuav 5000 no yom. 5000 nyiaj xwb mas nws kuj tsis tsawg thiab yom, tab sis mas peb qhov peb cov neeg nyob tim no qhov ntshai yuav nej cov ntxhais tim nej los nws kuj muaj ntau ntau yam, nej los nej kuj ntshai tias tsam yuav peb cov tim no los cov tim no ho tsis tos nej tuaj no yom. Yog ces qhov teeb meem xws li nej thiaj yuav nyiaj ntau ntau thiab yom. Ho cov tim no los hais tias tos tau ib tug tsam ib pliag tos tau txog tim no tsis yuav, yuav ua poj laib thiab xwb yom. Ces peb kev tej nyob teb chaws Amelikas no mas peb yuav hais lo lus rau nej cov uas nyiam no phooj ywg sawv daws nyob rau teb chaws tim nej, peb hais qhov tseeb yom. Yog qhov tseeb xws li nej ib tug ntxhais tim nej yuav peb ib tug txiv neej tim peb no na, nej tus ntxhais nej tias nej ntshai peb ib na, tab sis peb ntshai nej xya na yom. Ces cov neeg lawv los yuav nej lawv tsis paub txoj kev cai nyob teb chaws Amelikas ces tej zaum lawv yuav tias tsis muaj dab tsi, tab sis mas kuv yuav piav me ntsis rau nej na yom. Piv xam tias kuv los teb chaws Nplog kuv yuav tau nej ib tug ntxhais tim nej, kuv tos tuaj txog tim no na, qhov kuv yuav tau uas lees xws li zaub mov noj chaw pw tsheb kawm ntaub kawm ntawv tag nrho koj lub neej. Tsis tas li ntawd kuv tseem tau lees ua rau koj niam koj txiv tim ko thiab, koj niam koj txiv kev txom nyem puas tsav puas yam kuv tau pab tag nrho thiab yom. Ho tsis tas li ntawd lwm hnub yog hais tias koj nrauj kuv na yom, koj nrauj kuv koj twb pes yuav tau ib tug txiv los kuv tseem tau them tsev rau koj nyob, tseem tau muab nyiaj rau koj siv thiab, koj ntawv kho mob koj pais kuaj mus npaum tej ntawd los kuv tseem tau them rau koj tib si yom. Ces peb muab tham qhov uas tseeb na, qhov tseeb na teb chaws no yog muab tham los ces peb cov txiv neej poob peev heev li. Ces uas nej cov ntxhais nyob rau teb chaws tim nej yog cov txiv neej los yuav nej los nej saib tias tus twg yog los yuav nej tiag los yuav tau txhob ua phem rau lawv thiab. Vim rau qhov tias yog yus ho ua phem rau lawv los lwm hnub yus vam vam lawv tos yus thiab yom, vam no kev pab rau lawv thiab. Ces qhov kuv tham no mas kuv kuj tsis tias peb Hmoob Nplog txom nyem ntshaw nyiaj los Hmoob Amelikas ho ntshaw niam mos ab, tej ntiav ntshaw niam mos ab ces kuj tau them nyiaj ntau yom. Tab sis mas kuv xav kom tias peb ua qhov twg thiaj ua qhov tseeb, qhov twg thiaj qhov uas no thiaj tsis muaj teeb meem rau peb xwb. Yog leej twg cov phooj ywg leej twg ho muaj qhov uas yog pas des hais tias qhov no zoo tshaj, qhov no zoo tshaj, peb tau ua qhov ntawd. Yog li ntawd hais li no xwb seb nej muaj li dab tsi.